Grousse Rendez-vous an der Coque. De Pit an de Rolli weisen iech e puer Andréck vum Euromeet. Hei eis Andréck aus der Coque, wou 27 Natioune vertruede waren. Mär hunn d'Lëtzebuerger Schwammelite getraff an si gefrot wéi et ass eng Kompetitioun a Lëtzebuerg ze hunn. Ech mengen hei ëmmer doheem ze sinn ass ëmmer dat schéinst wat ee kann hunn, zemools viru sou engem Publikum. Ech mengen gëschter mëttes an der Finall huet ee gesinn dat déi ganz, bal ganz Lëtzebuerg hei war. Et huet wierklech Spaass gemaach hei ze schwammen an et ass ëmmer eng eenzeg Motivatioun méi déi Deen da pusht och Beschtzäiten ze maachen an dat ass wierklech flott. Bass de am Moment zefridde mat denger Leeschtung? Ech meng méi wéi zefridde. Gëschter sinn ech eng Weltklass Zäit geschwommen, ech hu mech fir d'Spiller qualifizéiert. Ech ka wierklech nëmme méi wéi zefridde sinn. Wéi hëlleft d'Federatioun iwwerhaapt de Schwëmmer? Jo ech mengen mir hunn am Moment hu mer ganz gutt Konditiounen. De Laurent souwisou, deen ass jo an England mat senger Uni an dee kann dat perfekt mat sengem Sport verbannen. An och mir elo, den Nowuess, optimal Bedingung mengen ech mam Sportlycée. Eppes wat mir perséinlech ganz vill hëlleft, well ech d'Méiglechkeet hunn d'Joer an zweet ze deelen an eben déi ganz Zäit op der Plaz sinn, wat Training ugeet, Kraafttraining, Schwammen. Sou einfach, d'Distanze sinn net esou grouss wéi soss an dat ass optimal am Fong. De Laurent Carnol konnt sech iwwer eng excellent zweet Plaz am 100 Meter Brass freeën an de Raphael Zacchiotti ass en neie Landesrekord am 100 Meter Fräistil geschwommen. Jo, ech mengen si stinn all hannert mer. Och an de Finalle mierkt een, datt d'Leit alleguer jäizen an dat mécht een ganz, ganz frou. Op jidde Fall, ech mengen d'Ënnerstëtzung ass do vun all Säit, vun der, vum Veräin, vun der Federatioun, vu menger Uni. Also et ass wierklech geklappt, tiptop. No deem fantastesche Weekend fir d'Lëtzebuerger Schwëmmer konnten de Raphael Serchiotti an de Laurent Carnol sech fir Olympia 2012 zu London qualifizéieren. Jo, ech fannen den Ingolf an de Mitch, si ënnerstëtzen eis awer vill. An si hëllefen eis och vill vun der Technik ze verbesseren. An wat sinn deng Ziler dann fir dës Saison? Jo kloer elo mol fir Olympia qualifizéieren, dat hunn ech elo am Fong gepackt. Jo soss eben dohannen selwer meng Beschtzäit man, mol kucken vläit do en Tour weider ze kommen, Halleffinall, dat wier dann Top 15, Top 16 vun der Welt, dat wier dann wierklech schonn en grousst Erliefnis. Verfollegs de och d'Männer déi hei schwammen? Natierlech, ech mengen als Fra, Framënsch ass et ëmmer schéin de Männer nozekucken an jo bei de Männer ass eben och hir sinn impressionant well déi awer och vill méi schnell si wéi mir awer.